Właśnie dlatego uciekamy z Syberii, że jest taka pogoda. Deszcz, zimno. I nie zapowiada się, żeby się w ciągu tygodnia polepszyła ta pogoda. Я ни хрена не понял, короче, что сказали, но это да, это Сибирь. To Sybir, no. Co się wydarzyło? Stanęliśmy na przystanku i zaczęliśmy łapać stopa, żeby troszeczkę wyjechać z tego deszczu. Złapaliśmy chłopaka, zapakowaliśmy rowery na ciągnik. Nie mamy naczepy, mamy sam ciągnik i zmieniliśmy plany, a chłopak jedzie dokąd? Do Moskwy. Do Moskwy i stwierdziliśmy, że będziemy też jechać z nim do Moskwy. No, On bo nie jest ma- wesoło tam. Tak, on nie ma nic przeciwko temu, ma dobrą muzykę na pokładzie. O, tak. Słuchajcie, mamy 20 październik. Jesteśmy na Syberii. Jest godzina 8:30. Spaliśmy dzisiaj bez namiotu pod taką wiatą przystankową. Spaliśmy tak po prostu, tylko rozłożyliśmy termaresty i śpiwory. Tu jest taka stajanka dla tirów. Tutaj oprócz tego, że można zaparkować samochód, to są wszystkie takie rzeczy, które są potrzebne dla kierowców, czyli tutaj jest bania, toaleta, tam jest myjka, tam jest stacja benzynowa, tam jest sklep i tak dalej. Także jedziemy do Moskwy. No niestety ma tylko jedno łóżko w środku, więc my musimy spać gdzieś na zewnątrz. Wczoraj on ma w środku kuchenkę. Także wczoraj gotowaliśmy kolację tam w środku, zjedliśmy w środku, on jeszcze kupił piwo, w ogóle Pasza się nazywa. Ogórki i bardzo dobry majonez ma. Tak. Najlepszy w Rosji. Najlepszy w Rosji majonez, w takim normalnie wiaderku. Tak. Także widzicie, podróż się rządzi własnymi prawami. Zmiana planów należy do części tej podróży. Niestety nie pojedziemy teraz tym transsyberyjskim pociągiem, więc w ogóle po prostu na pewno musimy to zrobić i połączyć z Kazachstanem, z Mongolią, z Altajem. Gdzie Bo tego wszystkiego nie widzieliśmy Mieliśmy teraz. Ale nie do końca osiągnięte. Ренда, давай-ка ты с чайничком еще раз, подружишься. Что-то я кофе мало как-то попил. Что? У нас что? Кофе jeszcze делать надо, да? Перевожу. Так, сделай, пожалуйста, кофе. Tu są udogodnienia, można robić kawę, herbatę w czasie jazdy. Także jedziemy sobie w kierunku Moskwy. Jeszcze 2800 km gdzieś tak na oko zostało do Moskwy. 3 dni jazdy. Już znów jedziemy.
staliśmy, trochę mniej i znaleźliśmy tę ciężarówkę. To tak naprawdę jest tylko kabina, nie ma naczepy. Okazało się, że jedzie do Moskwy, a myśmy, no zależy dokąd jechaliśmy, ale do Omska jeszcze mieliśmy tydzień i potem bilet na pociąg. Cały czas byłoby zimno, deszcz, więc zdecydowaliśmy się, że pojedziemy też do Moskwy od razu, będziemy tam trochę wcześniej. W Moskwie też jeszcze jest zimno, ale trochę dalej już będzie cieplej. Przynajmniej teraz przez parę dni będzie ciepło tutaj. A tak naprawdę tutaj ten krajobraz jest cały czas taki sam. Więc można szybko przejechać. Już parę dni to oglądaliśmy. Witajcie moi drodzy. Widzicie, wczoraj o godzinie 2 w nocy, jak tu przyjechaliśmy, nie chciało nam się rozbijać namiotu i znaleźliśmy za to taki duży namiot na stajance blisko Uralu. Dzisiaj będziemy przejeżdżać przez Ural. W ogóle mamy godzinę 11. Spaliśmy do godziny 11, ale ja tutaj mówię według czasu nowosybirskiego, a już mamy czas taki zauralski. Przejechaliśmy od Nowosybirska 2 strefy czasowe. Także ja mam jeszcze na zegarku nieprzestawioną 11:09, a tak naprawdę to jest 9:09. No, ale i tak dobrze, spaliśmy do za 15:09. Warunki dość dobre, choć trochę wiało i tymi szmatami strasznie, tymi wiecie, plandekami tak ruszało. Ale przynajmniej byliśmy pod dachem i osłonięci od wiatru i jakby poszedł deszcz, to by nas nie zmoczyło. Przymrozka też nie było, bo woda nie zamarzła, ale czuć takie zimno w powietrzu. O, tu jesteśmy na stajance, tam są budynki, gdzie jest kafe, toalety i takie tam, także zaraz tam idziemy, ja tylko tu chowam resztę rzeczy do wora. Prąd był w gniazdkach, także ładowaliśmy telefon, ja ładowałem telefon. O, i tyle. Dzisiaj będziemy przejeżdżać przez Ural. Właśnie powoli zaczynamy wjeżdżać w góry. Także na pewno tą najciekawszą część zobaczycie. Tam chwilę wcześniej, gdzie nocowaliśmy przed wyjazdem, zaczął śnieg padać. Tutaj widzicie, właśnie Bóg przejechał. Że możliwe, że w górach też jest już śnieg, ale wydaje mi się, że słyszałem na CB, że mówili, że jest droga normalna, także nie powinno być wielkich problemów. A za Uralem zaczyna się Europa. Jak będziemy, tam będzie taka granica Europy i Azji, tam się zatrzymamy, zobaczymy. A my wrócimy w końcu po kwietniu. Na początku kwietnia wyjechaliśmy. Prawie 6 miesięcy. Tam troszeczkę więcej jak pół roku poza Europą. Cieszysz się, że wracasz do Europy? Cieplej, więc tak. To nie ma szczególnego znaczenia, czy to jest Europa, czy Europa, czy Azja. Tak. Wtedy już prawie będziemy tu, czyli prawie koniec. Do Zlatoust mamy 92 km, a tam będzie granica Europy i Azji. Także niecała, może godzina 20 minut i tam powinniśmy dotrzeć. No i tak wygląda Ural. Cały Ural musimy przejechać ze wschodu na zachód. Więc będzie pierwsza przełęcz. Będzie ich kilka po drodze. 45 km do granicy Europa-Azja. Zaczął się pierwszy podjazd na pierwszą przełęcz. Уши закладывай. Уши закладывай.
Śnieżek posypał troszkę, nie? Tak. Im dalej w Ural, tym więcej śniegu. Bo jakby napadało więcej, to mogą zamknąć drogę. Вот тебе Европа. Кстати, здесь надо хоть свою машину фотографировать. Zatrzymaliśmy się na chwilę, bo to jest symboliczne miejsce. A tak jeszcze nie wiem, czy pokazywaliśmy, jak nasze rowery jadą. Tutaj mamy pusty ciągnik i po prostu rowery przyczepione na paskach, nic się nie rusza, także dobrze stoją. Tylko wam tyle powiem, że jest zimno, strasznie zimno i lodowato. Tu jest wszystko przymarznięte na ziemi. Jedziemy już, trzeci dzień się zaczął jazdy dzisiaj. Jeszcze chyba będziemy 2 dni jechać. Dzisiaj i jutro na pewno, może jutro dojedziemy. Tutaj stoi znak. Z jednej strony Europa, z drugiej strony Azja. My przyjechaliśmy oczywiście z tamtej strony, ale już przejechaliśmy, nasza ciężarówka stoi teraz tam. Cofamy się specjalnie na nogach, żeby jeszcze raz symbolicznie wejść do Azji, a potem wrócić do Europy. Teraz mogę powiedzieć, że 2 razy było w Azji. Tak. I to co? Idziemy do Europy? Tak. Tak? Jesteśmy. Gdzie, Eka? Chce we mnie śnieżkami rzucać. Bo sobie ręce odmrozisz. Zaraz. Tak. Trafiła. Снежки поиграли. Ale już nie. Tylko chłodna. Chłodna. Холодно, конечно. Także jesteśmy po pół roku w Europie. Europa wita nas mroźnie. Polu wręcz. Byśmy i tak tu nie mieli jechać, mieliśmy pociągiem jechać, ale jakbyśmy mieli jechać tu rowerami, byśmy chyba zamarzli. Zimno. Зима прям вообще конкретная. Что за правда? Там магнитиков. Та сестра, блядь, позвонила. Ага. Купи мне магнитик. Вот, блядь, купи ей магнитиков и все. А еще для шефа надо картины купить. Ну то дальше. Да, дальше, да? Там прям много будет, вообще Ага. много-много. Там ножи, картины, шкатулки, там вообще много всего будет. A, dalej do Renda będzie jechać. Co, Lepiej już niż skończyłaś? Tak, już skończyłam. Śnieg sypie. Zrobiła się prawdziwa zima na Uralu. Если ехать. Есть вот узкие все дороги. Aha. Или вот там вот где-нибудь по земле бы это
Откуда название? Лукойл? Кир. Не от лука. О, классно, что делают с разных вещей. Быть может, тоже с лука. Солярка с лука. Тут вот такую хрень всякую продают. Тазики, самогонные аппараты, самовары. Что хочешь, веники, банные, кихтовые. Короче, как-то так. Ну, а это вот там